Беӡиа ақыҭан аҭыԥ змоу адгьыл ҳәазара иахҟьаны, ақалақь Тҟәарчали ақыҭақәеи еимаздо амҩа хада ааха ӷәӷәа аиуит. Иахьазы амҩа 35 метра инаскьахьеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, адгьыл иаҵоу ацәаакыра иахылҿиааит ас еиԥш ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Адгьыл ушьапы анықәургылалак, аҳәынҵәа иныҵашьшьы ицоит. Тҟәарчал араион Беӡиа ақыҭан адгьыл ҳәазара аҭыԥ амоуижьҭеи акрааҵуеит. Ажьырныҳәа мзазы иҟаз амш цәгьақәа ари аԥсабара ацәырҵра акыр анырра анаҭеит. Аҭыԥантәи анхацәа изларҳәо ала, актәи амшқәа рзы аԥхасҭа рацәамызҭгьы, аамҭа кьаҿк иалагӡаны уи амҽхак акыр аҽарҭбааит. Иахьазы ари аԥсабара ацәырҵра иахҟьаны ԥшьҭаацәарак рҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Урҭ рҟынтәи ҩ-ҭаацәарак хыҵакырҭада иаанхеит. Рыҩнқәа рҿы аҟазаара ашәарҭара ду ацуп. Смоҭ ацәа, нас абнахь зны сҭаацәаҿы икаԥсоуп, зны сҭаца лҭаацәаҿы икаԥсоуп, абас мацара исыман сыкәҿоуп. Сыԥшәма, уи дычмазаҩуп, уи сашьа иҿы наган дсыртәеит. Ҳара абра агәылара абна ҳаангылоит, уа ҳаангылоит, абас ҳрылоуп. Ажәқәа зегьы, даже аҳәарақәа аԥсра иаҿуп. Иабазго, акы иааӡа. Ацхыраара ҳәа ҳгәаҟуеит, хыҵакырҭа ҳәа акы ҳауртә еиԥш, иҟоу жәбоит аположение, ажәҩа адунеи зегьы ааҳәны аара иаҿуп. Изуа ҳәа акгьы сыздырам, арахь ахәыҷқәа рыцҳасшьоит, садик ахь узышьҭуам, арахь ауаа ҳрылоуп, ишыҟоу жәбоит. Аԥхаса Ахарчлааи ҳареи ҩ-ҭаацәарак ыҟоуп. Арахьгьы ҩ-ҭаацәарак иҟоуп, урҭ, нас рыҩны еибгоуп, аха рыдгьыл, амҩа шыҟам ижәбоит, амҩа ыҟаӡам. Ари арыцҳара акыр ирныԥшуеит ақыҭанхацәа зегьы. Ажьырныҳәа 29 рзы ҳҭыхратә гәыԥ адгьыл ҳәазара ахьыҟалаз аҭыԥ иаҭаахьан. Усҟан иҟаз аҭагылазаашьа уажәтәи аамҭазы акырӡа еиҳахеит. Уи афымца лашара, аӡрыжәтә уҳәа акыр ауадаҩрақәа рызцәырнагеит ақыҭанхаҩцәа. Адгьыл ҳәазара иахҟьаны амашьынақәа зныҟәаӡом. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, амҩадугьы аиҭашьақәыргылара ауӡом, даҽаџьара ииаумгозар. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аҟәарахьчара аиҳабы Гурам Ҳаразиа идылҵеит Беӡиеи Тҟәарчали аимадаразы аамҭалатәи амҩа аҟаҵаразы ажәалагалақәа аздырхиарц. Шәара шәгәы иаанагои? Завтра даже можем приступить. Ҳгәы иаанагои, ҳара ишәҳәаша ҳауп, амҩа аҟаҵатәуп, абарҭ, например, абарҭ ауаа абыржәы абри дахьыднахода. Решение как за вами будет. Ара ҩыџьа ихҵәаз ауп, урҭ рус шәызбозар акәхап. Мы её включим, дорогу, времянку, вот к этим двум хозяйствам можно сделать. Если здесь же сами видите, какая ситуация. Нас убыс иҟаҳҵап. Тҟәарчал ақалақьи араион ақыҭақәеи еимаздо амҩа хада еиҭашьақәыргылан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Шьазина Ханагәоуԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.